Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Салтакран тарса ҫӳрекенсен йышӗ чакать. Муркаш районӗнче ҫак кунсенче ҫара каякансене пӗрле пуҫтарса уяв йӗркелерӗҫ. Шкул автобусӗсем туянма республика бюджетӗнчен 30 миллион тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн пӗрле пурӑнса пӗрле ҫӗкленер программипе килӗшӳллӗн хыснана улшӑнусем кӗртрӗҫ. Коммуналлӑ пулӑшушӑн 18 000 тенкӗ управляющи компани ярса паракан квитанцире тӳлев тӳрех темиҫе хут ӳснӗ. Ҫурт-йӗр инспекцийӗ тӗрӗслев ирттерме шантарать. Мускаври машиностроени университечӗ Шупашкарта иртнӗ ӗмӗрӗн аллӑмӗш ҫулсенче ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗренӳпе консультаци пункчӗ ҫеҫ пулнӑ-ха ун чухне. 2008 ҫулта Шупашкарти политехника институчӗ пулса тӑнӑ. Кӑҫал аслӑ шкул хӑйӗн 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Сумлӑ институтӑн историйӗ чӑннипех те пуян. 60 ҫул хушшинче аслӑ шкултан пин-пин ӑста специалист вӗренсе тухса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн тӑма пултарнӑ. 79-мӗш ҫулта мана обком парти тата Совет министрӗ Чӑваш, Чӑваш Республики рекомендаци панипеле заведующим лартрӗҫ. Эп ҫавӑнта сакӑр ҫул ӗҫлерӗм. Пӗтӗмпеле эп принимать тунӑ 178 студент. Эпир вӗсене 1200 студента ҫитертӗмӗр. Филиал уҫма шутларӑмӑр. Шупашкарти политехника институчӗ машиностроени отрасльне специалистсемпе тивӗҫтерет. Ку тытӑм вара Раҫҫейре инновациллӗ ҫул-йӗрпе пырать. Ҫакӑнта диплом илнӗ специалистсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта нумай ҫул ӗҫленӗ ветерансене, преподавательсене, професси ҫулне суйласа илнӗ ҫамрӑксене Михаил Игнатьев яланхиллех хавхаланса саламларӗ. Эпӗ сире институт ҫуралнӑ кунӗ 60 ҫул ҫитнӗ ятпа чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп. Институтӑн ячӗ-сумӗ Чӑваш Республикинче кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче те паллӑ. Ҫакна чылай кӑтарту ҫирӗплетет. Чи малтанах студентсен ӑнӑҫӑвӗ. Вӗренсе пӗтернисен 98 проценчӗ хӑйсен профессипе ӗҫлеме каять. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенсене тата ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене уявра Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Политехника институчӗн юбилейне килнӗ Мускаври машиностроени университечӗн ректорне Андрей Николаенкона республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Вӗсем ӗҫ рынокӗнче кирлӗ кадрсене хатӗрлессине сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти политехника институтӗнче 2007 ҫын вӗренет. Филиалта вӗренсе тухакан специалистсем ӗҫ рынокӗнче питӗ кирлӗ. Инженер пулас текенсем те республикӑра сахал мар, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Мускаври машиностроени университечӗн ректорӗ республика Пуҫлӑхне Мускаври аслӑ шкулсен филиалӗсене упраса хӑварассишӗн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Малашне те вӗренекенсене пахалӑхлӑ пӗлӳ парассишӗн ҫине тӑрса ӗҫлеме шантаратпӑр терӗ вӑл. Паян республика бюджетне уҫӑмлатассипе канашлу иртрӗ. Ларӑва республика правительстви, общество институчӗсем хутшӑнчӗҫ. Улшӑнусене республика Пуҫлӑхӗн Пӗрле пурӑнса пӗрле ҫӗкленер халӑх программине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Унта вара республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене шута илнӗ. Чӑваш правительстви бюджет политикине пурнӑҫланӑ чух федераци центрӗпе ӑнӑҫлӑ тата тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗҫ канашлура. Ҫавӑнпа кӑҫалхи бюджета 358 миллион тенкӗ хушма укҫа кӗнӗ. Ӑна тӗрлӗ тытӑм валли уйӑрӗҫ. Уйрӑмах социаллӑ ыйтусене шута илнӗ. Паллах, ӗнтӗ эпир сахал мар каларӑмӑр, ку ҫул пирӗн ытти ҫулсемпе танлаштарсан йывӑртарах пулать тесе экономика аталанас енӗпе. Ку йывӑрлӑхӗсем пур. Малтанхи ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех эпир ун пирки нумай калаҫса, малтанах эпир тупӑшӗ нумайрах ӳкет тесе те палӑртса хӑварнӑччӗ. Пирӗн кунта ӗнтӗ чӑнах та паян каласа хӑвармалла, паянхи юлашки бюджета пӗр йышӑнусем кӗртнӗ чухне укҫа-тенкӗне ытларах тата та пӑхса тухса пӑхса тухма палӑртса хӑварасшӑн. Ҫакӑнта ӗнтӗ пирӗн ытларах укҫисем каяҫҫӗ социальнӑй политикӑна та садиксене валли эпир 60 миллион ытларах хушса хутӑмӑр. Агропромышленноҫ комплексне аталантарма бюджетран самай укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗм республикӑра паянхи кун ӗҫлекен программӑсем пӗтӗмӗшле илсен вӗсем пурте укҫа енчен ҫирӗплетнӗ вӗсене. Пӗтӗмӗшле илсен 15-мӗш ҫулта кӑна ял хуҫалӑх таварне туса илекенсене пулӑшас тесе 2 миллиард та 900 миллион тенкӗне яхӑн укҫа уйӑрса панӑ. Ҫитес виҫҫӗмӗш уточненинче те пӗрне пӗр пӑхса тухсан тепӗр. Планласа хунӑ эпир тепӗр 31 миллион пире уйӑрса параҫ тесе шанса тӑратпӑр. Бюджетӑн пысӑк пайне вӗрентӳ тытӑмне уйӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр пин ытла ачана садике йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех спорт объекчӗсемпе тата оборудованипе те тивӗҫтерме палӑртнӑ. Ача-пӑча пурнӑҫне лайӑхлатса пама, ӑна аталанма майсем туса парасси вӑл тӗп тӗллев пуриншӗн те. Ҫав шутрах ӗнтӗ республика бюджетӗнче ҫӗнӗ ҫак кӑҫалхи ҫул тата укҫа уйӑрса пани пирӗншӗн питӗ хаваслӑ пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн ку чи малтан ӗнтӗ шкулсене малалла аталанма майсем туса парать. Ҫав шутра ӗнтӗ 60 миллион ҫӗнӗ шкулсем тунӑ ҫӗре ҫак укҫа каять. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ача сачӗсене туса пӗтерме те ҫак укҫа уйӑрса панӑ. Ҫавӑнпа эп шанатӑп, ҫак укҫапа тӗрӗс усӑ курса кӑҫал эпир малалла ҫак шкулсене малалла аталанма ҫӗнӗрен тума майсем пур тесе. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫӗнӗ проект хута каять. Ку татах та паллӑ пулӑм, мӗншӗн тесессӗн ҫак ҫултан пуҫласа малалла эпир шкулсем тата вӑйлӑрах, тата нумайрах тума тӗллев лартатпӑр. 10 ҫул хушшинче 30 шкултан кая мар ҫӗнӗрен тумалла. Ҫав шутра ӗнтӗ чи малтанах икӗ сменӑра вӗренекен ачасене кӑларса пӗр сменӑпа вӗренме условисем туса памалла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ялта, ытти ҫӗрте хавшанӑ 50% ытларах хавшанӑ шкулсене ҫӗнӗ зданисемпе туса ҫӗнӗ шкулсене вырнаҫтарса вӗренме майсем туса парасшӑн. Регина Кубайкина, Александр Петров, Сергей Рябчиков, Республика. Федераци правительствин хушӑвӗпе Раҫҫей регионӗсенче патшалӑх пурлӑхне приватизацилессипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республикӑра предпринимательсен аллине 16 объект куҫнӑ. Аукциона Чӑвашавтодор акцийӗсене те кӑларнӑ. Республика правительстви Чувашавтодор предприятин акцийӗсен 3/4 пайне сутма палӑртнӑ. Ӑна аукциона ҫурла уйӑхӗнчех кӑларнӑ. Анчах та конкурс ҫӗнтерӳҫи хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлайман. Саккун тӑрӑх сататка 17 миллион тенкӗ регионти бюджета куҫнӑ. Чӑваш Ен правительстви палӑртнӑ тӑрӑх, приватизацилени предприятие хушма инвестици илӗртме май парӗ, техникӑна ҫӗнетме пулӑшӗ. Халӗ Чӑвашавтодор ытти чухнехи пекех ӗҫлет. Предприятин 11 филиалӗнче те ҫул-йӗр ӗҫченӗсем пӑрлак ҫулсем ҫине сапма хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ хатӗрлеҫҫӗ. Республика урамӗсене юртан тасатма техника ҫителӗклӗ, вӗсем юсавлӑ. Паян предприяти 2000 ытла километр ҫул-йӗре тирпейлесе тӑрать. Саккассем 1 миллиард ҫурӑпа танлашаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вӑй ҫителӗклӗ ун. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ микрорайонӗнче хӑш-пӗр ҫуртра пурӑнакансен юпа уйӑхӗнче коммуналлӑ тӳлевшӗн ытти чухнехинчен самай пысӑкрах хак килнӗ. Управляющи компани ӑна тӳлесе татма 3 уйӑх вӑхӑт парать пулин те ҫынсем ҫав-ҫавах кӑмӑлсӑр. Мӗншӗн ун чухлӗ тӳлемелле? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе вӗсем пирӗнпе ҫыхӑнчӗҫ. Коммуналлӑ пулӑшушӑн 18 пин тенкӗ. Наталья Сараповӑшӑн ҫав тери пысӑк кӗтменлӗх пулнӑ ку. Квитанцисене яланах вӑхӑтра тӳлесе пырать вӑл. Ҫавӑнпа та мӗншӗн ӑшӑ шывшӑн 13 пин тенкӗ хушса панине ӑнланмасть. Ҫывӑхри ҫуртра пурӑнакансен те камӑн 3, камӑн 6, камӑн 10 пин ытларах тӳлемелле. Перерасчет 4664 рубля, по-моему, вот так вот. А ытти уйӑхсенче йӑлтах эсир мӗнле? Кашни уйӑхах тӳлесе пӗр уйӑх та долга юлман те, яланах пӗр пекех тӳлесе пырса ҫак расчеткӑпа. 400 тенкӗ хушса панӑ. Эпир килте пурӑнман ун чухне вообще. Пӗлтӗр акӑ трудовой книжкӑсем, пӗлтӗр эпир Мускавра пулнӑ, килте никам та пулман. Может, чечексене сапма мӗн сивӗ шыв пӗр 50 литр илнӗ, илмен-и? Чапаевец управляющи компанийӗ ку ыйтупа килекен йышлӑ. Кунта вӗсене хӑйсен ыйтӑвӗсене ҫырса пама ыйтаҫҫӗ. Уйӑхра ҫырупа хуравлӗҫ-мӗн. Пӗлтӗр управляющи компани вӗри шывшӑн тариф службин постановленийӗпе килӗшӳллӗн пӗр компонентлӑ тарифпа укҫа илнӗ. Унта хака шыва 60 градус таран ӑшӑтнине шута илсе палӑртнӑ-мӗн. Тӗрӗссипе вӑл 70 градус та пулма пултарнӑ. Коммуналлӑ технологи вара шыв калӑпӑшне тата ӑна ӑшӑтма мӗн чухлӗ энерги тӑкакланине кура счетсем тӑратнӑ. Ҫак йӗрке тӗрӗссине вӗсем судра ҫирӗплетнӗ. Ҫапла майпа халӑхран пуҫтарнӑ укҫа вӗри шывшӑн тӳлесе татма ҫитмен. Иртнӗ ҫул кам мӗн чухлӗ вӗри шыв тӑкакланине шута илсе кивҫене пурин хушшинче те пайланӑ. Ҫурт-йӗр инспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, управляющи компанин кун пек тума ирӗк пур. Анчах инспекторсем кивҫен мӗн чухлӗ пулнине тата ӑна мӗнле пайланине тӗрӗслӗҫ. Ҫуртра пурӑнакансем шыв температурине виҫсе акт ҫырас шухӑшлӑ. Халӗ ҫакна ятарлӑ комисси чӗнмесен те тума ирӗк пур. Вӗсен шучӗпе вӗри шыв температури нормӑна ҫитеймест. Ҫакна ҫирӗплетсен управляющи компанин шывшӑн тепӗр хут шутласа пама тивӗ. Хальхинче тӳлеве чакармалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров, Андрей Спиридонов. Израиль канма килекен кашни Раҫҫейӗн туризм тӑкакӗсен пӗр пайне саплаштарма хатӗр. Чартерлӑ майпа вӗҫсе килекенӗн 45 евро сахалрах тӳлемелле пулӗ. Кризис вӑхӑтӗнче кунта килекенсен йышӗ 30% чакнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ Израиль Египета каяйман туристсене илӗртесшӗн. Ҫав вӑхӑтрах Египетра каннӑ Чӑваш Енри туристсем пурте ӑнӑҫлӑ таврӑннӑ. Вӗсен багажне вара уйрӑм илсе килеҫҫӗ. Ку Раҫҫей почтин тивӗҫӗ. Станиславпа Екатерина Долговсем Египетран чӳк уйӑхӗн 7-мӗшӗнче таврӑннӑ. Вӗсен багажӗ вара тепӗр 5 кунтан. Ку вӗсемшӗн кӑшт кӗтменлӗх те. Аэропортра лару-тӑру лӑпкӑ пулманран хӑйсен япалисене пӗр уйӑхран кӑна кӗтнӗ. Чӑваш почтальонӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку Египетран килекен пӗрремӗш чӑматансем-мӗн. Хальлӗхе Долговсем тата Ҫӗнӗ Шупашкарти туристсен багажӗсене илсе килнӗ. Халӗ Египета кайма май пулмасть ӗнтӗ. Халиччен пирӗн республикӑра пурӑнакансем хушшинче те Египетра канма кӑмӑллакансем чылайӑн пулнӑ. Унти кану ҫынсене укҫа-тенкӗ енчен тивӗҫтерет. Халӗ путевка илсе ӗлкӗрнисене урӑх ҫӗршыва канма кайма сӗнеҫҫӗ. Ытларахӑшӗ Турцие суйласа илет. Анчах Египетпа танлаштарсан ытти ҫӗршывра канма хаклӑрах. Ҫавӑнпа турагентствӑсем шайлашуллӑ хаксем пуласса кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши лару-тӑру 4 ҫул каялла Каирта пулнӑччӗ. Ун чухне те туристсене Египета вӗҫме чарнӑччӗ. Хӗвел ҫинче хӗртӗнме кӑмӑллакансен тата туроператорсен умне ку пысӑк йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Анчах хӑрушсӑрлӑх пӗрремӗш вырӑнта. Чылайӑшӗ лару-тӑрӑва ӑнланма тӑрӑшать. Пурнӑҫа канупа улӑштарма никам та килӗшмӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Игорь Зверев. Чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе призывниксен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна 1992 ҫулта ҫар пурнӑҫӗн пӗлтерӗшне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Муркаш районӗнче уяв умӗн кӑҫал ҫар ретне тӑракансене пухрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв культура керменӗнче иртрӗ. Пакунлисем ҫамрӑксене ҫар пурнӑҫӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ, салтак ятне ҫӳлте тытма чӗнсе каларӗҫ, каялла тӗрӗс-тӗкел килме ӑнӑҫу сунчӗҫ. Муркаш районӗнчи 55 ҫамрӑк кӑҫал алла хӗҫ-пӑшал тытса ҫар ретне тӑрӗ, ҫӗршыв чысне хӳтӗлӗ. Паянхи куна пирӗн Муркашпа Элӗк районне илнӗ тӑрӑх 90 ҫамрӑк ача призыва кӗреҫҫӗ. Вӗсен хушшинче 55-е яхӑн пирӗн Муркаш районӗпе. Чӑннипех каласассӑн 23-мӗш, 27-мӗш октябрь уйӑхӗнче пирӗн уже 27 призывник ҫар хирне тӑрнӑ. Алла повестка илекенсен сывлӑхне ҫулталӑкӗпех тӗрӗсленӗ, хӑшӗ-пӗрне сипленӗ. Ҫар комиссариатӗнчи Муркашри уйрӑмӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, призывниксен сывлӑхӗ юлашки вӑхӑтра лайӑхланса, хӗсметрен пӑрӑнакансен йышӗ те сахалланса пырать. Ку енӗпе юлашки ҫулсенче лару-тӑру тӗпрен улшӑннӑ. Яшсем салтак ячӗ хисеплӗ пулнине ӑнланаҫҫӗ, ҫара каясси шиклентермест вӗсене. Вӗренӳ пайӗ питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет Муркашпа Аликово районӗнчи военный комиссариатпа. Эпир вӗсемпе тӗрлӗ тӗслӗ патриотика енӗпе мероприятисем ирттеретпӗр. Кашни ҫулах 2 хут ирттеретпӗр призывник кунӗсене. Уявра спортра палӑрнисене хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Вӗсенчен пӗри салтака кайма ачаранах ӗмӗтленнӗ Родион Музыкантов. Пирӗн ҫемьере кашни арҫын ҫак тивӗҫе пурнӑҫланӑ. Юлташсем хушшинче те чылайӑшӗ салтак атти тӑхӑннӑ. Хам тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫламасан мана вӗсем умӗнче намӑс пулать тет ҫамрӑк. Ҫавӑн пекех кунта ҫар тумӗпе паллаштаракан курав йӗркеленӗ. Ҫӗр ҫинче, тинӗсре, тӳпере тӑхӑнакансен тумтирӗсене тӑратнӑ. Салтак пурнӑҫӗ – пурнӑҫ шкулӗ тесе ахаль каламаҫҫӗ. Ҫулталӑкран ҫак каччӑсем хӗсметрен чӑн-чӑн арҫынсем пулса таврӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Республикӑра йӑлана кӗнӗ пленэр иккӗ. Пӗрне Алексей Кокеле халалланӑ. Ӳнерҫӗн тӑван ялӗнче Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче 2007 ҫултанпа иртет. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри хӗрарӑм ӳнерҫӗсем 6 ҫул каялла «Тӗнче илемӗ хӗрарӑм куҫӗпе» ятлӑ пленэр ирттерме йышӑннӑ. Ҫак икӗ пулӑм пӗр-пӗринпе уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Хӗрарӑмсен пленэрне пуҫарса яраканӗ те Алексей Кокель йӑхӗнчен. Светлана Кокель ҫине тӑнипе 6 ҫул каялла хӗрарӑм-ӳнерҫӗсем пӗрле пухӑнса вунӑ кун мӗнпур кулленхи ыйту пирки манса пултарулӑх авӑрне путнӑ. Пӗрремӗш пленэра Ядринский района Ленина ялне тухса кайрӑмӑр. Сакӑр хӗрарӑм. Ик эрнелӗхе, ик эрне хушшинче эпир ҫавӑн чухлӗ ӳкерчӗксем ӳкертӗмӗр, что пирӗн выставкӑра картинӑсем вырнаҫмарӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн кашни ҫул август уйӑхӗнче 10 кунлӑха. Тухса кайӑпӑр тӗрлӗ районсене пленэра. Пленэра хутшӑнакансем республикӑн чылай тӑрӑхӗнче ӗҫленӗ. Пӗлтӗр вара хӑйсен картинисене Питӗр хулинче ӳкернӗ. Кӑҫалхипе пленэр Сӗнтӗрвӑрри районӗнче иртнӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ салтаксене, вӑрҫа хутшӑннӑ хӗрарӑмсене халалланӑ. Экспозицире тӗрлӗ жанрлӑ пир ҫинче ҫырнӑ вун-вун хайлав. Хӗрарӑм тӗнчинче тӗссем ытларах теҫҫӗ. Курав та ҫакна ҫирӗплетет. Тӗрлӗ тӗслӗ чечексем, ешӗл курӑк, Атӑл шывӗн лӑпкӑлӑхӗ. Ҫак илеме хӗрарӑмӑн черчен чунӗ ҫеҫ асӑрхама пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче чӑвашсен кӑвар чӗреллӗ поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 116 ҫул ҫитет. Ҫав ятпа паян Шупашкарти палӑк умӗнче митинг иртрӗ. Ҫумӑр ҫӑвать-и, юр ҫӑвать-и, сивӗ-и, эпир Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ кун, Яковлев ҫуралнӑ кун, Константин Иванов ҫуралнӑ кун вӗсен палӑкӗсем патне пуҫтарӑнатпӑр. Ҫеҫпӗл Мишшин Шупашкарти палӑкӗ умне чечек хума поэтсемпе ҫыравҫӑсем, вӑтам тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем, вӗрентекенсем, общество деятелӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫакӑнта килнӗ кашни ҫыннӑнах поэта каламалли сӑмах пур. Кашни чӑвашӑн чӗринче вилӗмсӗр поэтӑмӑр хӑйне евӗр вырӑн йышӑнать. Ҫеҫпӗл Мишши вӑл маншӑн ҫунатлантаракан хӑватлӑ сӑвӑҫ. Унӑн сӑввисене вуласассӑн ҫамрӑксем те, аслисем те вӑй кӗрет, вӑй кӗрет, хӑватланас килет. Вуланӑ хыҫҫӑн ӗҫ тӑвас килет. Ӗлӗк тахҫан улӑпсем, пирӗн вӑйлӑ улӑпсем пулнӑ. Хамӑр халӑха хӳтӗленӗ, хамӑр ҫӗршывшӑн тӑрӑшнӑ. Шӑп ҫавӑн пек ҫын пулать те вӑл пирӗншӗн Ҫеҫпӗл Мишши. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ыркӑмлӑх фончӗ поэт ячӗпе преми йӗркеленӗ. Ҫак палла паян чӑваш халӑх ӳнерҫи Владимир Агеев, Николай Григорьев хирург, Чӑваш патшалӑх академи капеллин солисчӗ Вячеслав Вахтеркин, Валерий Гордеев предприниматель тивӗҫрӗҫ. Ҫак Ҫеҫпӗл Мишши хӑватлӑ генилле поэтӑн премийӗ вӑл. Вӑл хуть те мӗнле чӑваша та савӑнтарать ӗнтӗ. Эп унпа мухтанап. Эп унпа ӗмӗр-ӗмӗр хампа ҫырап. Эп Ҫеҫпӗл Мишши премин лауреачӗ тесе. Ҫӗршыв хӑюллӑн вӑранасса кӗтнӗ поэтӑн пӗтӗм кун-ҫулӗ тӑван халӑхӗн пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. 23 ҫул кӑна пурӑннӑ пулин те Ҫеҫпӗл Мишши иртнӗ саманан тути-масине сахал мар астивнӗ. Ҫапах та тертлӗ пурнӑҫа парӑнмасӑр чӑваш халӑхӗн малашлӑхӗшӗн ӗҫленӗ. Пурте пӗлетпӗр Ҫеҫпӗл Мишшин «Пӗлтер мана тӑван ҫӗршывӑм» текен сӑввине. Аха вӗт-ха, паян кун пурӑннӑ пулсан пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши тата мӗн каланӑ-ши, мӗн каланӑ пулӗччӗ-ши ҫак шухӑша малалла тӑсса Ҫеҫпӗл Мишши каланӑ пек малалла. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, епле шӑпа кӗтет чӗлхемӗре, мӗн кансӗрлет, кала, ентешӗм, чӑваш пулса ӳсме пепкемӗре. Чи пӗлтерӗшлӗ япалана вӑхӑт иртсен хаклама пуҫлатӑн. Ҫеҫпӗл Мишши хӑй вӑхӑтӗнче ырӑ ят илтеймен пулин те паян ун ҫинчен пӗтӗм чӑваш хӗрӳленсе, мухтанса калаҫать. Апла пулсан Ҫеҫпӗл Мишши шанни харама кайман. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Кикимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.